Nā, ki te pā o Rātana iaianei kua pōhiritia ngā rōpū tōrangapū ki runga i a Rātana, engari nā tētahi hāhi Māori tawhito kē ngā mahi i huataki ake, arā, nā te Hāhi Ringatū. Kei Rātana tā tātou manu tōrangapū e tatari mai ana, nō reira Irena, kei a koe. Ahakoa koinei te rā i waipukehia te pā o Rātana e ngā kaitōrangapū, he inoi anō tō ngā hāhi Māori. Hāhi ki te hāhi, te noho tahi a ngā taina me ngā tuakana. E mea ana i roto i te waiata Pāora me whai te kotahitanga o te wairua, he mea paihere nā te rangimārie. Nō reira, koira tā mātou e whai ake nei, ā, e noho nei tahi nei mātou i te, te Hāhi Rātana, i ētahi atu hāhi, titiro ai tātou e pēhea i tātou whakakotahi i roto te ao wairua. E kawe ana te Hāhi Ringatū i tā rātou pou tikanga hou ki te pā o Rātana, hei tuitui anō i ngā herenga whakapono. Te haerenga whakamutunga mai a te Hāhi Ringatū ki konei, ā, 1981 te wā i konei te pou tikanga a Paora Kīngi Delamere i te wā i whakatuwheratia ai a Manuao tēnei whare rangatira i konei, rāua ko Te Arikinui, Te Atairangikaahu. Kua tipu ake ngā mema o tō rātou hāhi ki te 16,000. E kore hoki e wareware ki te tangata nāna te hāhi i tīmata. Tēnei te tira hou, tēnei te haere mai nei. Ā tēnei rā mātou, ā, te tira hou o te Ringatū i roto i tēnei tau hou, kua tū mai te pou tikanga hou, ā, e kimi nei, ā, tētahi huarahi hou, ā, waiho te tōrangapū ki te taha. Mō tēnei wā, ko te huarahi hou me te whare hou e kimi nei mātou, ā, ko te kotahitanga i raro i a Ihowa ora o ngā mano. Ahakoa he hononga tō Te Hāhi Rātana ki te Rōpū Reipa, kei te noho puku tonu ngā Ringatū mō te taha tōrangapū. Nā ngā mahi huhua kai roto i a tātou te ao Māori, ana ko te hanga whare, te kore mahi, ērā mea. Ko te rōpū e whakakīkī ana i wērā whakaaro, ā, koira te mea hei whaihanga. Ko te whakakotahitanga o ngā hāhi Māori tētahi tohu nui ki ngā kaitōrangapū, he mana tonu tō rātou ki te tohutohu i ngā kaipōti Māori, he whakaaro ake anō ō rātou mō te painga o te iwi Māori. I kōrero hoki māua ko te Minita Take Māori a Pita Sharples inakuanei, ko taku pātai tuatahi ki a ia, he mana tonu tō ngā hāhi Māori ki te tohutohu i ngā kaipōti Māori? Ā, e pai tēnā pātai. Ā, ki ōku whakaaro, āe, kei a rātou tonu tētahi kī, ā, Ki te tautoko tētahi pāti, tētahi atu, āe. Kua tae mai a Reipa ki te tango i te tūru o Te Tai Hauāuru, me aha te Pāti Māori hei aukati i a rātou? Kei konei tētahi tangata a Chris, e tū ana mō te Pāti Māori, he tangata rongonui i te Hauāuru nei, nā reira koinā tā mātou tono ki a rātou. Anei te tangata, tautokongia. He aha te take me tautoko a Rātana i tā koutou kaitono i a Chris McKenzie? Nā tona mahi mō tōna iwi i roto i ngā mahi kerēme, i tana pukenga, ana pukenga katoa i roto i te reo Māori, engari i waenganui i ngā kaupapa katoa o te whare paremata. Nā reira he taonga tēnei tangata. Āe, he pai mō te pāti, pai mō Aotearoa, pai mō ngā Māori. Kei te hiahia tō tama ki te whai i ō tapuwae, kei a ia ngā pukenga? Koina tana hiahia kia āwhina te iwi Māori kei roto i ngā kaupapa katoa, mēnā he mahi hāhi, he mahi kapa haka, he mahi pukenga mō te reo Māori, kura māhita ērā āhuatanga katoa i tēnei wā. Kua kitea i taku mahi i roto i te whare paremata, kai te pirangi ki te tono atu kia tae te reo o te rangatahi ki roto i te whare. Pita, koinei tō wā whakamutunga ki Rātana nei hei Minita Māori, he aha ō kōrero ki te Hāhi? Tuatahi ki te whakawhetai ki te mihi atu ki a rātou mō te tautoko i te kōwhiringa pōti kua kua ngaro i tērā, kua mutu i tērā wā, ā, me te whakamārama atu ki a rātou te take ko mātou te pāti mō rātou. Nā te mea kua puta mai te whakapāohotanga o ngā pāti. Kī mai a Nahinara kei te pirangi rātou kia te noho tonu ia i, me te Pāti Māori. Kī mai a, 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 a Nahinara, kī mai a Labour, kei te pirangi rātou kia noho a, tata ki te Pāti Māori mena kāwanatanga rātou. Ko mātou anake te pāti e pirangi ai rāua tahi. Nā reira koinā taku kī, ā, kua oti pai a mātou mahi i te, te wā kua pahure ake nei. He tau nui tēnei mō te Pāti Māori. Kei te whakapono koe ka taea tonu koutou te wikitōria i ngā, ngā tūru nei? Ka taea, nā te mea ka, mā mātou e whiriwhiri ngā tāngata pai kia kawe ai i ngā mahi kua tīmatahia e mātou. Ā, kei konei a Te Ururoa, ā, kua piki ake, kua rangatira ia kei roto i ēnei mahi, ā, nā reira, koinā te pāti tonu. Ā, nā te mea ko ngā kaupapa ka whai e mātou ko ngā kaupapa Māori anake. Tēnā. Mō Te Ururoa, ā, āe, ko ia ināianei te kaiārahi takirua, āhea pea koe ka, o, rānei te pāti, ka tuku hoki pea i te, te tūnga mō te minita ki a ia? Āe, he, he kaupapa kia kōrerohia e mātou. Kai te pirangi au kia whakaoti ai aku mahi, ā, kua tīmatahia e ahau, ā tētahi wā pea, ka hoatu ki a ia. Kāore anō kia whiriwhiri mā āhea, engari ko te mea nui mō Te Eruroa, nā te mea kāore i te Minita, ā, ka taea e ia ki te wero o te kāwanatanga mō mātou. I ēnei marama kua pahū ake, kua huri a mātou kaupapa ki a ia, kia arahina ēnei kōrero nā te mea kua kei te tū motuhake ia. Miharo wēnā kōrero a te Minita i ngā take Māori. Nā Eden, he pātai āku ki a koe. John Key rāua ko David Cunliffe i pōhiritia i te rā nei. Ko wai o rāua i tino poipoia, i tino mihia? Me kī rā, e rua, e rua. Ahakoa ngā kōrero kua hoki atu te Hāhi Rātana ki te tautoko i a Reipa, He pai tonu ki a rātou te whakarongo ki ngā kōrero a te Pirimia, ā, ko tana, i roto i tana kauhau i te kōrero ia mō ngā kaupapa kua whakatutukihia e te kāwanatanga mō te iwi Māori. Ā, nō reira me taiho ake pea mō te kōwhiringa pōti nui kia kite ko wai o rātou ka waimarie ki te whiwhi i ngā pōti a te Hāhi. Me te aha, he aha hoki ngā kōrero a Winston Peters mō te Rōpū Torangapū Māori? He mārama te kitea ko te Pāti Māori kei te keonga o te pū. He, he māro te takahi a Winston Peters ki te whakatakahuri i ngā kaupapa whakawehewehe iwi. Two flags as separatists, which other country has two flags? Which other country is heading towards a separate prison system or a separate social welfare system, which is what Whānau Ora is? And we're not going to, you know, waste time mincing our words in this campaign. We're opposed to it. We believe it's against New Zealand's long-term interests, and we're going to be staunch about that. Ā, ko, tau, ko taua Winston Peters anō rā. He mārama te kitea i tēnei tau pōti ko te Pāti Māori te tino hoariri. Ā, hei tā Winston Peters anō, e kore te Pāti Māori e ora ā muri ake i te kōwhiringa pōti nui. Scotty. Ka pai ō mahi Irina, tēnā koe i ēnā whakamārama whānui āu.